Arnat akuersiteqqaarnagit spiraalilersorneqarsimasut taarsiiffigitinnissamik qinnuteqaasiornissamut immikkut ilisimasalinnik ikiorneqarnissaat pisariaqartinneqarpoq. Folketingimiilli akuerineqaqqaartariaqarpoq. Iluaqutissartalerujussuuvoq ornigullutik, ikiuukkiartorlutik, immersuinernissaannut ikiorlugit. Kommuneqarfik Sermersuumi inuusuttut kommunalbestyrelsiat aamma nutaarsiassiissutigissallutigu Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kommune Qeqertalik aatsaat taama ilungersunartigisumik aningaasatigut tatineqartoq kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut Siumup gruppiani siulittaasoq isumaqarpoq. Ukiup qaammataani siullerni pingasuni Kommune Qeqertalik 18,1 millionit koruuninik aningaasatigut atuivallaarsimasoq Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Siumumeersoq Aqqa Samuelsen oqarpoq. Tamannalu ilungersunarlunilu ernumanarnerarpaa. Ilungersunartuuvoq aammalu aningaasatigut inissisimanerput ernumanarpoq. Aqqa Samuelsenip oqarnera naapertorlugu kommunimi ingerlatsiviit tamarmik aningaasanik atuivallaarsimapput. Taamatut ingerlatsineq ingerlaannassappat tassa ukiup naanerani minnerpaamik 72 millioninik, 72 million sinnerlugit sippussoqartussaanera aarlerinarpoq. Kommune Qeqertalimmi Demokraatit, Inuit Ataqatigiit aamma Naleraq siuttuupput. Ukiup qaammataani siullerni pingasuni kommunip aningaasatigut atuivallaareernera pillugu nassuiaasoqassasoq Siumup gruppiata piumasaqaatigaa. Taakkua 18 millionit atuivallaarutaasut sukumiisumik nassuiarneqartariaqarput. Taavalu aamma naatsorsuutit taamatut ilungersunartumik killinnerat qanoq pinngitsoorteriarneqarnissaanut iliuusissat pilersaarummik saqqummiussisoqartariaqarpoq. Kommune Qeqertalimmi aningaasanik aqutsinerup ajornartorsiutaanerata kinguneranik innuttaasunik sullissineq aarlerinartorsiortinneqartoq sanaartugassatullu pilersaarutit eqqugaasinnaasut Aqqa Samuelsen isumaqarpoq. Borgmesterimullu ima kaammattuuteqarluni. Tassa borgmesteri Simigaq Heilmann kommunalbestyrelsimi suleqatigiuppata aammalu illuatungiliuttuuppata aningaasanik sukumiisumik taavalu aamma aningaasanik aqutsilluarnissamut partiit tamaasa peqatiserisariaqarpai. Aaqqiissuteqartoqarsinnaassasoq Aqqa Samuelsenip neriuutigaa. Ullut makkua tassa kommunalbestyrelsi missingersuutit pillugit ataatsimiittussaavoq. Tassanilu aamma siunissaq isigalugu aaqqiissutaasinnaasunik ujartueqatigiinnissatsinnut uagut Siumuminngaanniit qilanaarpugut. Suleqataassuugullu. Kommune Qeqertalimmi Siumumeersut ernumassuteqarnera pillugu borgmesteri Simigaq Heilmann akissuteqartinniarlugu attavigaarput iluatsinnaguli. Kommuneqarfik Sermersuumi qarasaasiatigut ajutooqareernerup kingorna atortorissaarutit nalinginnaasunngoriartoqqittut kommuni nittartakkamini paasissutissiivoq. Qarasaasiatigut atortorissaarutit maajip 27-anili ajutooqasut atoqqissinnaalersinneqarneri kommunimilu qitiusumik atortorissaarutit arlallit iluarsereersimalersut Kommuneqarfik Sermersooq allappoq. Naak killiffik nalinginnaasunngoqqikkiartoraluartoq sullissisarnerillu ataasiakkaat suli kinguaattoorfiusarlutillu killeqarsinnaasarmata atuisut suli naammagittartariaqarallassasut kommuni innuttaasuminut aamma ilisimatitsissutigaa. Great Greenlandip 2025-mi 1,3 millioninik amigartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqaraluartoq killormuanik 1,6 millionit koruuninik ammerivigisinneqartooruteqarpoq. Great Greenlandip ataatsimeersuarnermini nalunaarusiaani tallimanngormat akuerineqartumi tamanna allassimavoq. Ukiup affaanik pisortaasimalertup Aviaja Holm Jensenip siulersuisunngortullu kaaviiaartitat ukioq manna ikililaarnissaat 44.000 koruuninillu sinneqartooruteqarnissaq naatsorsuutigaat. Great Greenlandip nammineq aningaasaatai ullumikkut 24 millionit koruuniupput. Akuersiteqqaarnagit spiraalineqarsimasut taarsiiffigineqarnissaannut ikiuisussat Folketingimi amerlanerussuteqartunit akuerineqarpat nunatsinni angalanissaat pilersaarutaavoq. Arnat spiraalilersorneqarsimasut taarsiiffigitinnissamik qinnuteqaasiornissamut nalornissuteqartut angalaqatigiinnit immikkut ilisimasalinnit ukiaru ikiorneqarsinnaanissaat pisariaqartinneqartorujussuusoq Naja Lyberthip oqaatigaa. Arnarpassuarnik utoqqasaanut taanna nalorsarnarami uagut utoqqasaat immuttuusarinngitsigu digitaliseringi. Taava iluaqutissartalerujussuuvoq ornigullutik, ikiuukkiartorlutik, immersuinissaannut ikiorlugit. Arnat akuersiteqqaarnagit 1960-imiit 1991-ip tungaanut naartunaveersaammik spiraalilersorneqartut 300.000 koruuninik taarsiiffigineqarsinnaanerat danskit naalakkersuisuisa decembarip qaammataani 2025-mi nalunaarutigaat. Folketingimit akuerineqariarpat angalaqatigiit immikkut ilisimasallit angalanerat siulleq septembarip naanerani aallartissaaq, ukioq 2027-milu marloriarlutik aamma angalassasut, Patienterstatningen DR-imut taama paasissutissiivoq. Angalaqatigiit tassaassapput inatsisilerituuq, peqqissaasoq, kalaaleq tarnip pissusaanik ilisimasalik, nutserisoq kiisalu eqqartuussisoq soraarneq. DR-ip paasisai naapertorlugit angalaqatigiit illoqarfinnut nunaqarfinnullu immikkut toqqarneqartuni saqqummiisassapput. Sumi tamani tamaani najugaqartiterami eqqugaanikkut nunaqarfinni illoqarfinni avinngarusimasuni aquttuusuut ikiuuniarnikuusugut. Nassuiaruminaattorujussuugami qanoq aasagaa taakku pappiaqqat qanoq pappiaranngorteriarlugu nassiutissagaat. Oqilisaataasorujorujussuussaaq arnanut aamma orniguttoqarluni ikiuukkiartortunik immersueqateqarsinnaallutik. DR naapertorlugu angalaqatigiit nunatsinni angalanissaat danskit naalagaaffiannit aaqqissuunneqassaaq. Naja Lyberthillu danskit naalagaaffiata akisussaaffimmik tigusinera nuannaarutigaa. Tassa iluarivara ikiuukkiartornissaat immersuinissamut. Uagut ila aqutsisuunikuusugut uagut suliassarinngilarput. Taanna naalagaaffiup suliassaraa. Angalaqatigiit angalanissaat taarsiissuteqarnissamullu aaqqissuussaq pillugu inatsisissatut siunnersuut Danmarkimi naalakkersuisut piaartumik saqqummiunniaraat Danmarkimi naalakkersueqatigiilersut partiit sisamaasut nalunaarutigaat. Kommuneqarfik Sermersuumi inuusuttut kommunalbestyrelsiat ulluni tallimani Nuummi ukiumoortumik ataatsimeersuaqqammerpoq. Innersuussutillu sisamat aalajangiiffigisassanngortillugit kommunalbestyrelsimut tunniunneqarput. Kiffaanngissuseqarluni eqqarsarsinnaaneq. Kommuneqarfik Sermersuumi inuusuttut kommunalbestyrelsimi ilaasortaat 11 juunip aallaqqaataaniit tallimaat ilanngullugu assigiinngitsunik sammisaqartinneqarput. Meeqqat pisinnaatitaaffii, pimmatiginnittarneq, politikeriuneq, inuiaqatigiit akornanni nammineq qanoq iliuuseqarnikkut sunneeqataallutillu suleqataasinnaanertik ataatsimeersuarnerminni aamma paasisaqarfigaat. Tapersersueqatigiinneq ikioqatigiinnerlu pisariaqarpoq. Ataatsimeersuarnerup naammassinerani inuusuttut innersuutaat sisamat kommunalbestyrelsimut tunniuppaat. Kommunalbestyrelsilu tulliani ataatsimiilerpat eqqartorneqarlutillu aalajangiiffigineqassapput. Atuarfimmi pimmatiginnittarnerit pillugit paasisat nutaat pillugit saqqummiisoqartassaaq. Inuusuttut kommunalbestyrelsii 7. til 9. klassimut atuartuupput, taakkunannga Tunumiit, Paamiuniit Nuummiillu peqataatitaqarput. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Danmarkimi imeqquuginnartoq iminnginnerani eqqumaffigisassaq siulliullugu nutaarsiassiissutigissavarput. Danmarkimi imeqquuginnartoq akuni ulikkaarpoq. Ukiullu ingerlaneranni suli akoqarnerulernissaa ilimanarpoq. Danmarks Tekniske Universitetimi ilisimatusartut misissueriaatsit nutaat atorlugit Danmarkimi erngup imigassap tusindtilikkuutaanik akoorutissaqarnera paasivaat. Akuisalu amerlanersai ilisimatusartut suli suussusersisinnaanngilaat. Lektor Martin Hansen Danmarks Frie Forskningsfondimit aningaasalersorneqartumik ilisimatusarnermik ingerlatsisoq taama oqarpoq. Paasissutissat pissarsiarisatta annerpaartaat suli naatsorsorneqanngillat. Paasissutissat pissarsiarisatta 99 procentiinik akutsuuneri suli iluamik oqaatigisinnaanngikkallarpagut, taanna oqarpoq. Akuili annikingaarmata imermik imernissaq isumakuluutigisariaqanngitsoq nassuiaatigineqarpoq. Isumaqarpungali akunik assigiinngitsunik taama amerlatigisunik angerlarsimaffinnut apuuttoqartarnera isumakuluutigisariaqaripput, Martin Hansen oqarpoq. Kan penjelasan secara komprehensif. Maanna nunamut ungasinnerusumiittumut saassaagut, ullaaq manna pisoq takusaqarfigissagatsigu. Customer! Filippinerini nuna Richterip uuttuutaa malillugu 7,8-nik ataasinngornermi ullaakkut sajuppoq. Atuartut assini ukunani takusagut ajoqusersimanngitsut meeqqat atuarfiannit paasissutissiissutigineqarpoq. Atuarfimmillu ima nalunaaruteqarput. Qujamasuutigaarput atuartut ilinniartitsisut sulisullu pisoqarnerani pissuserissaarlutillu eqqissisimammata. Ajoqusertoqarneranik nalunaaruteqartoqanngilaq, isumannaassaanermut tunngatillugu pisariaqartumik nalilersuisoqareermat atuartitsinerit unitsinneqarput. Inuit 32-nit ikinnerunngitsut nunap sajunnerata kingunerisaanik toqusut 200-nillu amerlanerusut ikiligaasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Nunallu sakkortuumik sajoreernerani kinguneranik nunap sajoqittaarneri 138 nalunaarsorneqartut TV 2 allappoq. I-send ka namo! Innovation South Greenlandip Kujataani inuussutissarsiornermi ineriartortitseqataanissaa 2027-mut ingerlatiinnarneqarsinnaanissaanut qulakkeerinnipput. Kommune Kujalleq suleqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarfigineratigut sulineq ingerlaannarnissaa qulakkeerneqartoq Innovation South Greenland tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allappoq. Innovation South Greenlandip kommuni, inuussutissarsiortut, suliffeqarfiit aallarnisaasullu suleqatigineqartartullu allat siunnersortarpai. Isumaqatigiissummi nutaami Innovation South Greenlandip suliassaqarfiini pingaarnerni arfiniliusuni, tassa takornariaqarneq, UNESCO Kujataa, inuussutissarsiornermik ineriartortitsineq, aalisarneq, piniarneq nunalerinerlu, aatsitassarsiornermik inuussutissarsiorneq inuussutissalerinerlu pillugit suliassani ingerlateqqissavai. Kommune Kujallermi borgmesteri Malene Vahl Rasmussen isumalluarpoq. Suleqatigiinnissamut isumaqatigiissut aqqutigalugu inuussutissarsiornermik ineriartortitsinermut ukkatarinninneq ingerlaannassooq. Peqatigisaanillu inuussutissat, aallarnisaasut kiisalu aatsitassarsiornermik inuussutissarsiuteqarfik pillugit suliniutit nukittorsarneqassallutik. Ukiuni aggersuni periarfissarpassuit ammaanneqassapput. Innovation South Greenland Kommune Kujallermik 2019-imi pilersinneqarlunilu pigineqartoq Naalakkersuisut kiffartuussinissamik isumaqatigiissutaat aqqutigalugu nunalerinermut siunnersuisoqarfiup aamma ingerlataraa. Ataasinngornermi Qanorooq tamaanga naanialissavarput, nutaarsiassaatigut KNR.gl-imi atuarsinnaavasi, unnussiorluarisilu.